Dèan fhèin e! Halò! A bheil fhios agad air seo? Tha mise a' faireachdainn gu math cruthachail an-diugh. Mar sin, tha mi a' dol a dhèanamh dìneasar beag laghach. Carson nach dèan thusa fear còmhla rium? Airson fear a dhèanamh, seo na dh'fheumas tu. Trì sìt pàipear, siosar, peansail, glaodh, peant, bruis, rola cairt-bhòrd agus sùil. An toiseach, paisg an trì sìt pàipear na dhà leth, agus geàrr suas a' mheadhan e. 'S e bodhaig an dìneasair a bhios ann an aon leth dheth. Leis an dàrna leth dhen trì sìt, dèan dealbh de cheann is amhaich an dìneasair an toiseach, agus geàrr a-mach e. Faigh cuideachadh bho inbheach son seo a dhèanamh. A-nis, airson earball a dhèanamh, tha sinn a' toirt spìcean dha cuideachd. Ò, deagh earball. Leis a' chòrr dhen trì sìt, geàrr a-mach pìosan airson na spìcean a bharrachd. Mu chòig no sia. Faigh an conn agus glaodh air an ceann. An earball agus na spìcean air fad. Geàrr an rola na dhà leth agus geàrr dà tholl beag anns na dhà aca. A-rithist, bu chòir dhut cuideachadh fhaighinn bho inbheach airson am pàirt seo a dhèanamh. Suidhidh an dìneasar agad orra seo. Cho luath 's a tha an glaodh tioram, peant an dìneasar agad ann an dath sam bith a thogras dhut fhèin. Leig leis tioramachadh, 's dòcha gun toir seo beagan ùine. Cho luath 's a tha e tioram, feumaidh sinn sùil a thoirt dha. Deagh chothrom dhuinn sùil a thoirt air ais air na rinn sinn gu ruige seo. Geàrr an trì sìt na dhà leth. Leis an dàrna leth dhen trì sìt, dèan dealbh de cheann agus earball agus geàrr a-mach iad. Leis a' chòrr dhen trì sìt, geàrr a-mach spìcean. Glaodh an ceann, an earball agus na spìcean ris a' chonn. Geàrr an rola cairt-bhòrd na leth agus geàrr dà tholl beag annta. Cho luath 's a tha an glaodh tioram, peant an dìneasar. Leig leis tioramachadh agus bheir sùil dha. Agus am pàirt mu dheireadh, na casan. Agus sin agad e! An dìneasar beag laghach agad fhèin. Siuthad, dèan fhèin e!